Je suis la sacrifiée, l'amputée, fille reniée, bafouée, au corps fourbu et aux doigts de rapace. Je suis issue d'une engeance maudite par les dieux depuis plus longtemps que remonte la mémoire de notre clan. Nos enfants naissent avec des peaux de lézard, plus dures et impénétrables qu'un bon cuir tanné. Notre sang reste aussi froid que la nuit dans nos déserts de roches. Nos yeux portent aussi loin que l'horizon de nos plaines arides et aussi haut que les sommets de nos pics enneigés. Nous survivons à la plus dure des saisons, nous dominons les peuples qui nous environnent et embrassons les terres les plus vastes qui soient pour nous nourrir. Mais mon destin a été filé sur un autre rouet que celui de ma famille. Je suis la difforme, porteuse dans mon corps de la promesse d'un autre monde possible, comme un écho immémoriable des racines de notre clan. Je suis née ailée, de plumes d'or et de grenade, et ma peau est aussi douce et souple que les pétales des fleurs de pavot. Mon sang n'avait pas besoin du soleil pour pulser de sa douce chaleur. La maison de mes parents résonnait de mes rires déclenchés par les caresses du vent, par le rougeoiement de mes joues irriguées de sang et des chants de mon cœur battant sous le voile léger de ma peau irisée de plaisir. Je semais sur mon passage des plumes d'or et de sang par centaines lors de mes courses effrénées avec l'ombre des nuages. Mes petits pas hésitants d'enfant se transformèrent petit à petit en envolées grandissantes à travers ciel, qu'il soit d'azur ou de cendre. Mes parents, qui jusque-là avaient réussi à m'écarter du clan, cachant tant bien que mal ma différence, eurent de plus en plus de difficultés à épargner les autres de ma difformité éclatante. Quand mon peuple portait son regard en hauteur pour se repérer dans sa chasse, il assistait à mes péripéties célestes. Quand il regardait au loin dans les plaines pour guetter nos frontières, le regard des guerriers se posait sur les couleurs chatoyantes de mes plumes. Quand nous nous déplacions, j'assommais les autres de mes pleurs et plaintes de douleur de ma peau endolorie par le soleil et le frottement de la terre. L'agacement et l'irritation se firent de plus en plus grondants, menaçant ma famille d'exil si je ne cessais pas de trahir la race de mon clan par mon existence simple et dérangeante. Ma difformité était un outrage à mon peuple et à l'honneur qu'il retirait de sa survie. Notre malédiction nous avait permis de survivre au pire. Les parents se réjouissaient de la peau de glace de leurs enfants parce qu'elle leur permettait de ne pas souffrir de notre monde hostile. Les miens se lamentaient et questionnaient nos dieux sur l'offense qu'ils avaient pu leur faire pour être punis en recevant une fille telle que moi. Ils se consolaient de la fierté qu'ils tiraient de la présence de mes frères, braves et fidèles à notre clan. Ceux-ci ne cessaient de me tourmenter, de me rappeler la honte que j'amenais à notre famille. Ils me repoussaient et s'alliaient avec notre père pour me rabrouer et m'humilier. Quand d'autres qu'eux, au sein de mon clan, me battaient ou me raillaient pour ma différence, ils les soutenaient et leur donnaient raison. Un jour où mes plumes devaient briller plus que de raison, où mes ailes m'ont porté plus loin que d'habitude, où mon sang a coloré ma peau plus encore que le crépuscule, où mes pleurs de souffrance se sont faits plus forts que le vent, mon père a surgi de l'ombre, m'attrapant par les ailes et me traînant au sol jusqu'à l'orée du camp. Il s'est saisi de sa hache la plus tranchante et m'a amputé de mes ailes, laissant deux moignons sanguinolents et lancinants. M'arc-boutais, hurlant de douleur, dévoilant mon cœur battant sous ma peau diaphane. Mon père y planta la pointe la plus acérée de sa lame pour extraire l'organe pulsant et chaud. Il me laissa là, exsangue et terrassé. Je restai à même le sol, prostré au milieu du massacre de mes ailes et de mon cœur, aspiré par la violence abyssale de son geste. La nuit tombant, je me relevai à garde et je saisis mes membres sacrifiés. Je mangeai alors mon amputation. J'ingérais mes ailes et mon cœur, morceau après morceau. Je les mastiquais péniblement. Je les digérais, lentement au cœur de l'obscurité et du silence. Puis je m'endormis. Au matin, je m'éveillai fourbu. Mon dos était douloureux et s'était voûté comme une arche s'enroulant autour de la plaie béante de ma poitrine. Les moignons de mes ailes soulevaient la toile de ma tunique comme une tente macabre. Ma peau s'était épaissie. J'étais la bossue. Mes mains s'étaient refermées comme deux serres de rapaces
autour de grandes griffes tranchantes comme une lame d'acier. J'étais la coupeuse. La digestion de mes attributs sacrifiés me brûlait le corps et, de ma bouche, sortait une pluie d'acide à chacun de mes souffles et de mes mots. Ma langue était pourvoyeuse de brûlures. Chaque partie manquante de mon corps était un supplice, et chacun de mes pas m'arrachait de profondes souffrances. L'amertume m'envahit petit à petit jusqu'à me submerger entièrement. Je ne volais plus, je ne riais plus, je ne ressentais plus. Ma peau s'était faite grise et glacée. Mon clan allait être satisfait. Hanté par le sacrifice de mes ailes et de mon cœur, j'errais sans but au sein du camp, alors que s'éveillait mon peuple. Aveuglée par les douleurs lancinantes, ma démarche voûtée et traînante était rythmée de croassements, du cliquetis de mes serres, de claquements de langue et cris stridents, comme un rapace blessé, agonisant. Les gens se figèrent d'effroi sur mon passage. Certains me dévisagèrent, d'autres s'éloignèrent, mais quelques-uns, proches amis de mes braves frères, s'approchèrent et, dressés de toute leur hauteur, me toisèrent et se gaussèrent de ma nouvelle difformité. Accablé par ma bosse, je ne pouvais que les regarder par en dessous avec peine, ce qui nourrissait l'ardeur de leur rire. L'amertume se fit plus lancinante. L'acide gicla de ma bouche en un râle, et avant que je ne puisse réfléchir, mes serres tranchèrent les jambes, fendirent les bas-ventres et émasculèrent ceux qui, sûrs de leur toute-puissance, m'écrasaient de leur arrogance. Tous chutèrent les uns après les autres, rampant au sol devant moi, qui pouvait enfin poser mon regard sur leur petitesse méritée. L'espace de quelque temps, la brûlure de ma perte fut apaisée par leur sacrifice. Mais elle revenait toujours. Il suffisait que passe près de moi une femme dotée d'une grande beauté, une jeune fille libre et forte de sa jeunesse, un homme debout dans sa puissance exprimée, pour que le souvenir de ma terreur glacée et l'horreur de mon sacrifice me possèdent. Je coupais alors la cascade des chevelures, brûlais les peaux dorées de ma langue corrosive, faisais courber le dos de chacun en transperçant les cœurs, tranchais les tendons de mes serres pour que plient les genoux au sol. Le spectacle de ces êtres amoindris, blessés qui ployaient au niveau de mon regard me consolait. Et quand ils reprenaient en grandeur, en liberté, en beauté, je recommençais, encore et encore, jusqu'à ce qu'ils perdent l'envie d'incarner ce qui m'avait été enlevé. Parfois je m'en prends aux enfants, la chair est plus tendre à trancher, et ils m'effraient moins. Je peux régulièrement entretenir les petites entailles que je leur fais pour les façonner de manière à les rendre moins dangereux. Tout comme je l'ai fait pour moi-même, je mange chacune des amputations que je fais subir. J'ingère chaque partie sacrifiée dont je prive les autres. On me dit jalouse, je suis seulement en quête de mon offrande de vie assassinée. Au fur et à mesure des années, j'oublie même ce que j'étais, ce que j'ai perdu. Ne reste que le vide abyssal et la brûlure. Certains parmi mon clan choisissaient de venir eux-mêmes offrir en sacrifice une part de leur puissance pour apaiser ma colère et éviter qu'elle se déchaîne ailleurs. Je régnais ainsi sur ce peuple par la terreur et le goût de sang que mon ombre inspirait quand on l'apercevait au détour d'un bois, d'une maison. On me craignait et me blâmait à la fois. Ceux-là même qui avaient souhaité me voir réduite à néant se plaignaient des horreurs que je faisais subir, me chargeaient des pires malédictions. Mes représailles se faisaient alors terribles dans le camp, blessés jusqu'à la moelle pour leur trahison sans fin. Je suis la difforme, la sacrifiée qui réclame sacrifice en réparation de la perte de son plus grand trésor de vie. Je ne suis plus qu'amertume et terreur déguisée. Je crains secrètement d'être à nouveau atteinte dans ma chair et dans mon âme. Ma blessure si vive pour l'éternité ne me laisse aucun répit. Je suis animée sans cesse par l'horreur de ce qui m'a été enlevé. Terrifiée à l'idée qu'un autre puisse à nouveau avoir le pouvoir de me couper de la vitalité qui m'habitait, enragée par l'élan de vie qui habite librement les autres, je tranche et ramène à la terre votre pouvoir, qu'ainsi je sois sans danger et protégée de la brûlure de votre beauté, de votre force, de votre puissance. Quand je vous dépossède, vous ne pouvez pas m'abandonner.
Le sacrifice que j'exige de vous est un don d'amour. Je vous façonne et vous contrôle, proche de moi, puisque vous ne m'aimez pas différente, libre et puissante. Je suis l'amoindrie, l'amputée, la brûlée, l'abusée, l'humiliée, la rejetée. Je réclame vengeance et je traque la moindre trace de pouvoir que vous pourriez avoir sur moi pour vous l'enlever. Je deviens alors la grande parmi les petits, la jolie parmi les laids, la légitime parmi des semblables, la plus aimable parmi les moins aimés.